проститутки, има. Има проститутки, ама не е легална. Има романки добри. Зависи. Цента имаш у Лондон, елитна ескорт. Отвори на интернет, ескорт ин Лондон, че видиш. Зоран Добринов, тоа Анджел Јанев. Знаеш кога ми го има кажано на брчјате ната-ната? Цело време. Вика, директор е единствен комуњар со проституција. Он сега се порачуе, ево се дојде, се уклучите джерето, оттам се така. Сега ем што он се порачуе печиње и му ги носи у Сандански. У Свети Никола, ако не е затворен тие хотел, там долу има убаво за... Убаво има ложа. Пецо Бесеров, значи тие жени што биле со мене знаат. Јака ебам, ебам. Што вика со македонски, гешковски, не може да ебе маш без 89 кила, 100 кила маш ли е тоа? Над 120 замарува 130. Ама 100 кила маш кај че разпука, нема проблем. Саја што Вачков не може да е слабе, не може да маа кај ја што може да маа. Ео го, вие што Ескобар Панчев знае, рог што кај што е голем кај че на газа некоја, од тежините ќе рече олеле. Море, абе Тодор Александров, пишите си да го ебам, шо на мојот профил сега? 20 јануар ќе видиме Доналд Трамп, шо ќе биде? Дали ќе биде каа груевски бегалец или ќе спасе нешто? Леле! Саше вече го еба Емша Транспорт. Море агенту на Емшата фирмата в България не е Емша Транспорт. Поинако е името, заборави как се викаше. Там на кое друго име имаш. Е да? Да, македонски геш. Па да ви кажам право, јас зависи од пичката, ако не ми убава пичката, се замислувам друга пичка, че извините, издрзвака, и сакам да свршам за 15 минути. Не ми се крева много пички, като се вземеш убава. Ако ми убава пичката, се концентрирам, се задржувам, јако мајање, убава одупење, да писка, додека не сврша 2-3 пати, ја не свршувам, може и садат време да трае тоа. Значи, што ви кажа уролозите, ќе останеш некој ден без јајца, без кур, че извините не издрав се вака. Нека останам, не е проблем. Значи кур со време пролази тоа да го знаете агенти. Кај на агентите, потрошен материал. Инче Димто Јанев кај мне, и он се разхеца и му вика на времето пред со жене, и ми вика му Исторлубо Шачо, ај тие ме раклија, жените да не разбират. Диме, синоче, беше ли това? Беше. Аби душко, како е? И за машините залват вак пред, танг, данг, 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 и Димто вика, мајстор како беше, ваа машините залват, а слушай мајсторе, е вака маа, е така мајсторе, а вие жените не знаат, шо бе луѓе оѓе да ти, лубо оѓе да ти изгоре, доста бре, ви работи се жени там, викаш Диме, така пуска, мајстор е така пускање, е, мајстор му вика, ти подавам рака Диме, тоа ги нема проблем, а они за жени прават муабе. А па жените вам джоа не знаат. Знаеш машините залават колко има? Седуме се обрата и вака прае. Тешка смеса вака прае. Тум, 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 тум. Тоа е най-убаво. Саше вече вачко води сега у јадър утре. Пуши напрос на машините да видат како работ машините залават. Знаеш как треба да се ебе, ама. Треба Саше вече вачко да имаш килажа, бе. Значи сега Саше Врше Врчков, ти си колко кил си са? Нека машините за албите. Море, постои ли ваква Саше Врчков на емчета от компания? Саше Врчков, Врчков, погоди работа 100 фирми. Е, гледате ли, айде агенти да ме видат. Гледате, значи аз вземам държавата, па да се открие, че речете, директора, мама му дай бам веселба и убавина. Що да се кажа да викам, Ико Пендер се уключи това, Ико, кажа му на вие сите коцкари, туа шо е хазардер. С
ставам ли Янев 400 динара, колко го играя, максимум 1000-2000, колко дава, бет толкова. И ко знае, паяте, па че останат, не, Любчите станат 400, Иван не може да даде 4 милиона. Некоя Шико, че тако изгорам казинто, ще пичката, ако не ми обава пичката, се замислувам друга пичка, долу има обава за... Обава има лоша. Пецо Бесеров, значи тия... Не, бе, светофарки и аз висока проституция. И не струга ще викам 100 лева. Ами то ги не беше певица, сега съм певица. Проститутки. Георгиева, вафли вамо намо и други работи правиме, Соня. Матни работи. И викам на вам, море ли текнам на гробищата ли бе? Готъл парк, гробищата тук. По кое съседство кажеш? Бугария ли? Водан Мирчев, ама и други луджи, не агент. Слободан Мирчев, аматура по съседството ли? Ами че открият жените, ако почнат да кажувам по съседството. По кое съседство кажеш? Бугария ли? Или неготно мислиш? Аз Слободан Мирчев, ако се появи неготински лажен профил. За неготно ли мислиш? Ако мислиш за неготно, ще ти кажем едно нещо. Пияно девойче от Борис, заминуйме, не че дойде в Готъл Лама, намо, воа, ноа, и не начеш в Готъл Парк, гробищата, тук пред гробищата. И аз паркирам на гробищата, маме, се ебаваме и се успием у колата, Слобода Мирчевски. И после България, сега за неготно сборам, се успием у колата. Па, тура, воа, и се 8.04.5 са байли. И реков, девойче, ум да се успием, и викам, колкото вак си бърче, си бачка, вака беше пролет, зима и така. Ей, се успаме, колта, голи. Оно, пред тази ден закопаля човек, утре му раздават. И жента не види, вика, синко, не веруе век си ова, айде, разбуди ова. И викам, тетке, молим те, не кажувам кой е, носи я дома, разбуди я. И викам на вам, море не ли тек нам на гробищата ли бе, вики Любче се бе? Еми тук от тип Яна, от лечеш ухлото от парк Тоги, ни кай по-скоро, тук от на гробищата паркираме. Е, тоа е, що да правям? Будала човек и я. На гробищата. От кай знам дека утре са байле, че отдат да раздават още 5 сад, 4 сад. Не, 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 брат ти има Пежо, пичката работеше за Сашо Миялков, битна беше в Скопие, неготинка. Нема жена. Си кажам, Зоран Добринов. Слобода Мирчев, значи види сега за България. Значи директорто България 97-99-та тая Яна Георгиева вафли вамо намо и други работи правиме, Соня. Матни работи. И Яна вика, слушай, женкар си, ама това певицата не са скапи. Тоги Пайнер не беше скапо. И каза си, и запука не е битно кой певачки. На златното копито ти реко ми речи, после одам и викам, сега пред 7-8 години, 9-10, викам, айде па, ами сега Любче струвам 15 000 лева, мори, не струваше, викам 100 лева. Ами то ги не беше певица, сега съм певица. Проститутки, проститутки, е, питате го, колко има директор Тебано Ацто, кларнетистот, он у България свиреше, знае колко директорът има пеячки Ебано. От Пайнер сега ще се, Пайнер, пази, високите пеячки, високата проституция. Не, бе, светофарки и аз висока проституция.